gyda'r paris wrth y march Rosson Shem y gallan o Eath Isabella. Ac yn ail ar hyn o bryd, Milcroft Binky. Wy'n hoff iawn o'r enw na, mae fe'n fyr. Ti'n gwybod, dim gormod i weid i John a Maggie Carter o Dolish. Ie, diddordeb mawr yn yr un sy'n sefyll yn gyntaf ar hyn o bryd. Mae'r march, wrth gwrs, a lot o wad o Australia. A wy'n deall mae tipyn o Australians yn ag yn y dorf yn... Bydden nhw'n bles iawn i weld hon yn ennill. Yn enni, mae'r hat wedi dod bant. A mae Mr Hywel Davies y beirniad wedi penderfynu cadw e yn y safle cynta yna. Codi, yn heiddi fe fyd. Da iawn. Da iawn, Jess a Joe. Meddwl o'n i. Wrth gwrs mae gen i air bach am y beirniad Hywel Davies o Brydfa Cadlan Valley. Wrth gwrs o'n i'n trio cofio beth mae'r Brydfa wedi ennill yn yr sioe hyn. A i enwi cwpl o geffylau wy'n cofio, Cadlan Valley Confetti wedi ennill dyma dwywaith fel ebolus ifanc. Cadlan Valley Busby o dan gyfrwy yn dim yn y sioe hyn, ond trwy arall wedi gael tipyn yn lwyddiant. Cadlan Valley Georgia wedi bod yn bencampwr yr adran cyffylau ifanc, a Cadlan Valley Georgette wedi bod yn brif bencampwr yn y sioe. So mae Hywel yn digon gyfarwydd bod yn canol y cylch, mae rhaid gweud. Ar ei drad heddi a dim rhedeg. Ie, a mae hwnna'n ddifyr yn dweud pan mae siŵr fel rhywun sydd wedi beirniadu. Wyt ti'n gwybod beth sy'n mynd trwy meddyliau? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gofynion? Ti wedi bod yn y safle yn edrych hunan? A mae wedi bod yn glir i fi heddi beth mae Hywel yn edrych am. Rhywbeth a uchder, rhywbeth a tyma bach o gorff, tyma bach o drwch ar Cymraeg na o'n i siarad am wyt ti'n gynharach. Wrth i ni fwynhau y wledd sy'n o'n blaen yn ei fyny, allwn ni gadarnhau yr un sydd wedi dod i'r brig yn y dosbarth i ebolus neu adfarch tair blwyddod yn yr adran B y Merlod Cymreig yw Eirth Chloe yn eiddo i Mrs. a Mr. Joe Parry, llon gyfarchedau gwresog iddyn nhw. Yw'r brydfa Eirth, un o'r gorau yn y byd yn yr adran hyn, mae'r rhaid gweud pleser gweld Joe, mab, Sylwyn a Jess yn dechrau trafod yr cyffylau ar ôl benni i waith yn ysgol. Unwaith eto'n gweld dilyniant teuluol. Yn byd braf i weld, yn dweud. Odi.